Ar y dechrau cyntaf, dyma Duw yn creu y bydysawd a'r ddaear. Roedd y ddaear yn anhrefn gwag, ac roedd hi'n hollol dywyll dros y dŵr dwfn. Ond roedd ysbryd Duw yn hofran dros wyneb y dŵr. A dywedodd Duw, "Dwi eisiau golau," a daeth golau i fod. Felly dyma Duw yn creu pobl ar ei ddelw ei hun. Yn ddelw ohono ei hun y creodd nhw. Creodd nhw yn wryw ac yn fenyw, a dyma Duw yn eu bendithio nhw, a dweud wrthyn nhw, "Dwi eisiau chi gael plant, fel bod mwy a mwy ohonoch chi." Ti greodd fy meddwl a'm teimladau, a'm plethu i yng nghroth fy mam. Dwi'n dy foli di am fod dy waith di mor syfrdanol a rhyfeddol. Mae'r cwbl rwyt ti'n neud yn anhygoel, ti'n fy nabod i'r dim. Roeddet ti'n gweld fy ffrâm i pan oeddwn i'n cael fy siapio yn y dirgel, ac yn cael fy ngweu at ei gilydd yn nyfnder y ddaear. Roeddet ti'n fy ngweld i cyn bod siâp arna i. Roedd hyd fy mywyd wedi ei drefnu, pob diwrnod wedi ei gofnodi yn dy lyfr, a hynny cyn i un fynd heibio. A dyma fo'n gorchymyn i'r dyn, "Cei fwyta ffrwyth unrhyw goeden yn yr ardd, ond paid bwyta ffrwyth y goeden sy'n rhoi gwybodaeth am bopeth, da a drwg. Pan wnei di hynny, byddi'n siŵr o farw." Ond dyma'r neidr yn dweud wrth y wraig, "Na, fyddwch chi ddim yn marw. Mae Duw yn gwybod y byddwch chi'n gweld popeth yn glir pan newch chi fwyta ohoni. Byddwch chi'n gwybod am bopeth, da a drwg, fel Duw ei hun." Felly dyma'r Arglwydd Dduw yn ei anfon allan o'r ardd yn Eden i drin y pridd y cafodd ei wneud ohono. Pan gafodd y dyn ei daflu allan o'r ardd, gosododd Duw geriwbiaid ar ochr ddwyreiniol yr ardd yn Eden, a chleddyf tân yn chwyrlïo, i rwystro unrhyw un rhag mynd at y goeden sy'n rhoi bywyd. Am fod pawb wedi pechu, does neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw ar eu pennau eu hunain. Mae Duw'n gwneud i bopeth ddigwydd yn berffaith ar yr amser iawn. Mae hefyd wedi gwneud pobl yn ymwybodol o'r tragwyddol. Ond dydy pobl ddim yn gallu darganfod popeth mae Duw'n bwriadu ei wneud yn ystod eu bywydau. Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu, i ni wneud yr holl bethau da mae e wedi trefnu mlaen llaw i ni eu gwneud.